Horlamak ciddi bir sağlık probleminin nedeni olabilir. Uzmanlar horlamanın kalp krizi ve felci, hatta uykuda ölüme götürebileceği konusunda uyarıyor. Hastalığın adı uyku apnesi. Ancak artık Türkiye'de de tedavisi çok basit. Uyku apnesi hastalarının 30'lu yaşlarda kalp krizi geçirme riskleri, yüksek tansiyon hastalık, felç geçirme riskleri çok artıyor. İşte bu kadar tehlikeli. Uyurken bir anda nefes duruyor. Bir süre sonra tekrar nefes alıp vermeye devam etse de bu durum onlarca kez tekrar edebiliyor bir tek gecede. Adı uyku apnesi. Tedavi edilmezse sebep olduğu hastalıklar tehlikeli. Hatta ölüme kadar varabiliyor. Ani ölümlere de sebep olabilecek bir tablo. Hastalar uykularında kaybedebiliyoruz. Tehlikeli uyku bozukluğu yani uyku apnesi kadınlarda, erkeklerde, hatta çocuklarda bile görülüyor. Çenenin küçük olması, dilin büyük olması, gırtlak, bademciklerin büyük olması, erkeklerde ilerleyen yaş, artan kilo, kadınlarda da menopoz sonrası artan kilo. Hasta uyuduğu andan itibaren şiddetli bir şekilde horluyor. Ardından nefes alması saniyelerce duruyor. 10 saniyeden uzun nefes almıyorsa uyku apnesi olduğu anlamına geliyor. Tansiyon yüksekliği, kalp rahatsızlıkları, felçler, işte kilo alma, obezite gibi pek çok yan hastalığa sebebiyet veriyor. Hastalığın kendisinin tablosunda ağırlığı bir ölüme neden olabilirken Profesör Doktor Fatma Tülin Kayhan robotik cerrahi ile işte bu kadar tehlikeli hastalığı bitiriyor. Dil kökü ve gırtlaktaki bütün fazlalıkları robot ile temizliyor. Hasta hem tehdit eden kalp krizi, hipertansiyon, felç gibi hastalıklardan kurtuluyor, hem nefesi kesilmeden, uykusu bölünmeden derin bir uykuyla geceyi geçirip güne dinlenmiş başlıyor. dil kökündeki gırtlaktaki tıkanıklıkları robotik cerrahiyle açmaya başladım.